Tere, head raadiokuulajad! Eesti on parlamentaarne riik, kus kõige suurem sõnaõigus on riigikogul. Seetõttu on kindlasti vajalik ka parlamendi osalemine riigi välise poliitikas ning ka kontroll selle üle, kuidas täitevvõim välise julgeoleku valdkonnas toimetab. Ning ka opositsioon peab saama sõna sekka öelda, seetõttu on meil täna välistunnis külas opositsiooni saadikud riigikogus ning ma rõhutan üle, et kõik kolm minu saatekülalist ei kandideeri just täna alanud Europarlamendi valimistel. Stuudios on Mart Helme EKRE-st, tere! Tervist, tervist! Vadim Belobrovtsev Keskerakonnast, tere! Tere päevast! Ja Priit Sibul Isamaast. Tere päevast! Mina olen saatejuht Indrek Kiisler. Katsuks algatuseks rääkida meie kõige suuremast murest agressiivsest Venemaast, mis tungis 2022. aastal Ukrainale kallale. Milline on teie hinnang, kas praegu on käes aeg, kus on vaja otsida sõja lõpetamiseks diplomaatilisi lahendusi? Mart Helme. Missugune see alternatiiv on siis? Kui me vaatame seda, kuidas teatud jõud püüavad seda sõda eskaleerida, siis minu küsimus on, et aga kas on ikkagi tehtud ka mingisugused kas või tehisintellekti analüüsid, milleni see eskaleerimine viib? Sellepärast, et meil ei ole ju vastamisi mitte Venemaa ja Ukraina, vaid meil on tegelikult ida-lääne vastasseis ja see ida ei ole mitte Venemaa, nagu meie siin oleme üldiselt harjunud mõtlema, vaid see ida koosneb tegelikult Venemaa täiesti selgelt ja ühemõtteliselt toetavast Hiinast, Iraanist, vähem selgelt toetavast Indiast, islami maailmast laiemalt. Ja Venemaa ja Hiina on üsna selgelt kombitsad ajanud ka Aafrika riikidesse ja on selged tugipunktid Ladina-Ameerikas, nii et see on tegelikult väga suur globaalne vastasseis ja kui me nüüd ütleme, et nagu meil siin on võetud postulaadiks, millega ei tohi vaielda, et Ukraina peab selle sõja võitma, siis me näeme, et see pool, mis kaotama hakkab või millele ei lähe hästi, püüab seda konflikti eskaleerida, aga see on ju selge, et teiselt poolt tuleb eskalatsioon vastu ja minu arvates praegu on ikkagi see moment, kus ma mõtlen ka ikkagi nende tuhandete ja tuhandete ukrainlaste peale, kes iga päev surma või vigaseks saavad, et minu arvates on ikkagi praegu väga mõistlik, kui suudetakse konflikt lahendada. Ükskõik, kas seda nimetatakse külmutamiseks, nimetatakse seda mingiks uueks rahulepinguks, ma ei tea, Minsk kolmeks, milleks iganes. Aga see ei saa toimuda loomulikult ka nii, et ühe poole ultimaatumite alusel, olgu selleks üheks pooleks siis kas Venemaa või Ukraina ja Ukraina selja taga seisvad eelkõige Ameerika Ühendriigid, et kuskil peab olema kompromissi koht. Priit Sibul, olete selle seisukohaga nõus? No ma olen nõus sellega, et igal juhul me peame ju püüdlema rahu poole, aga see rahu ei saa olla ju suvalistel tingimustel, et siin kindlasti on see arusaam, et kuhu või kuidas me peame jõudma ja kindlasti ei saa siin nii-öelda ka rahule survestada, aga eesmärk ju ei saa kindlasti olla sõda, vaid rahu ja see, mis 80 aastat tagasi Euroopas juhtus, kui me hakkasime igavest rahuriiki Euroopas ehitama, siis noh, nii nagu me näeme, ei sõltu see meie heast tahtest ja ehitusest, vaid kui on olemas need jõud, kes tahavad sõdida või on ohuks teistele riikidele, siis see kahjuks juhtub. Ja meil ei ole õnnestunud seda igavest rahuriiki teha, nii nagu me nägime 2008 Gruusia puhul, 2014 Ukraina puhul, rääkimata 22. aasta täiele mahulisest Venemaa nii-öelda invasioonist Ukrainasse. Kas Vadim Belobrovtsev, juhul kui tõepoolest otsida mingisuguseid rahukokkuleppe sarnaseid asju, relva abi peaks Ukrainale kindlasti sellel ajal suurendama? Ma arvan, et isenesest on aru saadav, et meil on Eestis ühemõtteline toetus Ukrainale selles konfliktis, aga samas ma olen nõus Mart Helmega, et noh, me ei saa ju sõdida nagu selles mõttes noh, meie ida versus lääs või siis Ukraina ja Ukraina liitlased ja Venemaa ja nende liitlased, et ei ole võimalik, et see sõda nagu kestab aastaid ja aastaid, et selles mõttes praegu me näeme, et kui sõda algfaasides, et kuskil aastal 2022 räägiti hästi palju sellest, et noh, pool aastat veel ja põhimõtteliselt on Ukraina nagu oma võidu saavutanud, siis pool aastat veel ja nüüd me oleme olukorras, kus põhimõtteliselt on rohkem kui kaks aastat möödas ja olukord on selline,
selline , et kui mitte hakata sellest rahust rääkima , siis see võib kesta veel aastaid. Ja kui näiteks paljud analüütikud ütlevad, et me kõik nagu oleme seda meelde, et Ukraina peab seda võitma, aga siis mida see võit tähendab? Et selles mõttes no see on küsimus number üks ja küsimus number kaks on see, et kuidas seda saavutada, sest no kui vastus esimesele küsimusele võib olla see nagu, et siis Venemaa on läinud siis oma territooriumile, ehk nagu kõik need Ukraina territooriumid on uuesti siis Ukraina valduses, kas arvatud siis Krim, ja juba see nagu on hästi keeruline ülesanne, mida praegu vähemalt nagu ei paista tulevad, et siis vähemalt lähiajal. Ja siis teine on see, et kui siis seda saavutada, nagu siis kuidas seda teha. Praegu siis ma arvan, et see on teatud mõttes läbimurre, et on siis Ukrainale lubatud kasutada relvastust, mis tuleb näiteks USAst ja Saksamaalt ka Venema territooriumitel, aga kas see muudab sõja käiku, nagu no praegu on hästi keeruline veel vastata. Nii et loomulikult, kui me ütleme, et lasse sõda kestab nii kaua, kuni siis Ukraina saavutab seda võitu, ehk nagu saab kõik oma territooriumid tagasi ja just nimelt sõjaliselt, ja siis enne seda keegi isegi hakka rääkima sellest, et Venema ja Ukraina peavad siis nagu laua taga istuma, nagu siis arutama neid rahulepingu võimalusi, siis võib ju kesta veel aastaid ja tõepoolest siin on küsimus selles, et palju veel inimesi peab ennem surma saama, enne kui siis mingi sugune liikumine just selles suunas peale hakkab. Saan aru, et mul on kolm opositsiooni saadikud siin stuudios, kes ei usu, et Ukraina võiks selle sõja võita. No siin on küsimus ju, kuidas ja mis tingimustel, et kui me vaatame seda sama, mis kaks aastat tagasi oli, et poole aasta pärast on võitja ja tegelikult, kui me vaatame kas või see sama Euroopa Liitu või meid endid, eks ju, siis me, ka meie nii-öelda ja Euroopa on panustanud kliimasse rohkem kui Ukraina aitamisse, et ma arvan, me pole ka kõik veel ise piisavalt teinud selleks, et see Ukraina võita saab, et kui me liitlastega koos enesest kõik teeme, siis on see märksa reaalsem kui see, mis siiamaani on, kus käivad pikad arutelud. No jah, aga ma ütlen selle kohta, et meie ja Ukraina ja liitlased, aga täpselt see ongi see eskalatsiooni koht, aga Venema ütleb, et aga mina ja minu liitlased, et kui palju meil on olnud siin süüdistamist ja ilkumist, et Hiina annab Venemaale mürske ja Põhja-Korea annab Venemaale mürske ja Iraan annab droone ja mida kõike, et aga mille poolest siis siin nagu peaks olema mingi teine standard, et kui Ukrainale antakse tema liitlaste poolt relvi, miks siis Venemaale ei või anda Venema liitlaste poolt, et noh, ma ei õigusta ühtegi poolt ega ühtegi seisukohta, aga lihtsalt see ongi see eskalatsiooni moment. Nüüd on antud nii-öelda roheline tuli, põrutage Venemaal kas või kuskile Vladivostokki välja tiibrakettidega. Tegelikult ei ole ju antud, on antud ikkagi, võib noh, nii Saksamaa kui ka Ameerika Ühendriigid on öelnud, et võib Harkovi juures tulistada neid Venema territooriume, mida kasutatakse Harkovi piirkonnas sissetungiks. Jah, ainult, et me oleme näinud selle kahe poole aasta jooksul seda, et algul öeldakse, et ei tohi seda teha või ei tohi teist teha, aga pikab mööda need piirid nihkuvad ja hakatakse ikkagi tegema. Et see ongi see sõja eskaleerumine ja siin see oht, et teised riigid mingil hetkel, kui meil siin on ju juttu olnud, et NATO liikmesriikide väeüksused peavad minema Ukraina territooriumile, et Ukraina taidata, aga siis võib tekida küsimus, aga äkitselt siis ka Hiina ja Põhja-Korea ja Iraani üksused sekkuvad sõtta ja ühel hetkel see väljub täielikult kontrolli alt ja küsime siis, mis on. Ma lugesin hiljaaegu ühte väga huvitat artiklit, kus on nii Ameerika, Hiina kui Vene analüütikud seal hulgas kasutades ka tehisintellekti modelleerinud seda, kuidas võib Ukraina konflikt eskaleeruda ja jõuda kolmanda maailma sõjani ja no tulemused on hirmuäratavad, kuni miljard inimest hukkub. Et minu küsimus on nüüd ikkagi väga pragmaatiline, me oleme tõenäoliselt selle miljardi sees, et kas see, et Ukraina peab selle sõja võitma, on lõppkokkuvõttes see panus, et miljard inimest võib mingil hetkel, kui asi kontrollialt täielikult väljub. Ja see võib olla täiesti juhuslik, mingisugune juhuslik põhjus, miks kuskil midagi keegi teeb seesugust, mida teine pool ei suuda enam taluda.
ma ei tea, kumb pool see on. Et küsimus on ikkagi ju planeedi tulevikus, küsimus on sivilisatsioonide säilimises, küsimus on kümnete, võibolla sadade miljonite inimeste eludes. Et õudselt uhke on keksida jalalt jalale, nagu meil see üks Kadrioru härra ka teeb, ja öelda, et Venemaa tuleb põlvili suruda, aga mis selle põlvili surumise hind on? Et see tuleb ka siia panna, et see ei saa olla niimoodi, et sellel ei ole hinda, sellel on hind, see hind on juba praegu meie igapäevane heaolu, aga võibolla see hind on ühel päeval ka meie elud. Aga need, kes selgelt ütlevad, et Ukraina tuleb abistada selle pärast, et ukrainlased praegu kahjustavad Vene sõjamasinat, mida kauem see masin, Vene sõjamasin saab kahjustada, seda kauem nad ennast taastavad, seda pigem on see hingetõmbe paus, mida antakse meile. Te ei ole sellega nõus või? Ei, ma ei ole sellega absoluutselt nõus, sest ma ei näeks, et Euroopa peale suurte sõnade tegemise ja mingite kaitseplaanide koostamise tegelikult valmistuks selleks, et kui ütleme, Ukraina sõda lõpeb, ütleme, no oletame, et lõpeb aasta vahetusel, täiesti laest võetud number praegu, et siis Euroopa ja Balti riigid ja Eesti kaasa arvatud on valmis selleks, et noh, poole aasta pärast Venemaa on jällegi lahingu konditsioonis ja siis võib jätkuda sõda mõnel teisel rindel. Et no, ma ei näe seda ette valmistust. Kas teie karda, Vadim, seda, et juhul kui Ukrainas tuleb ajutine vaherahu, tekib külmutatud konflikt, siis varem või hiljem lihtsalt liiga agressiivseks muutunud Kremli seltskond tuleb meile kallale? No kuna me oleme NATO liige, Euroopa Liidu liige, siis ma arvan, et see oleks juba põhimõtteliselt kolmanda maailmasõja algus. Sel juhul, kui Venemaa ründab NATO liikmesriiki, siis põhimõtteliselt tähendaks seda nagu, et Venemaa on läinud NATO-ga sõtta. Et siis ei ole enam midagi suurt karta. Aga te ei usu seda, et see võiks nii juhtuda? See võib, siin ei ole küsimus selles, mida mina usun või mitte. Nagu. See on see küsimus, nagu, mis võib juhtuda või mitte juhtuda. Loomulikult see võib juhtuda. No, kuidas me saame olla kindlad selles, et seda ei juhtu. Aga siin selles globaalsemas küsimuses nagu ma ikkagi arvan, nagu, et me peaksime loomulikult küsima eelkõige ukrainlasi, et mis on siis nende perspektiiv, mis on nende soov ja vaade lähi tuleviku. Ehk teisi sõnu, kui me ütleme, et aga mida kauem te seal sõdite Venemaaga, seda vähem on teie naolisus, et siis Venemaa ründab kedagi veel ja te selles mõttes nõrgestate seda sõjamasinat seal Venemaal ja edasi, ehk no teisi sõnu, sõidige seal edasi, las teie inimesed seal surevad, pea asi nagu, et nõrgestate seda sõjamasinat ja siis meie siin elame siis hästi. Et ma arvan, et eelkõige me peame arvestama sellega, mida ukrainlased ise selles olukorras tahaksid saavutada, kuidas nad tahaksid saavutada ja loomulikult me peame neid aitama selles. Aga otsustada nende eest, et las see sõda käib, las see kestab veel aastaid, nagu siis Venemaa sõjamasin on nõrgem, see ei ole minu meelest väga riigimehelik. No Venema on ju näitanud, et ta on kõigeks võimeline. See, mida ma ütlesin, et see, mis lepiti pärast teist maailma seda kokku, et me hakkame igavest rahuriiki tegema, et noh, Venemaal olid mingid muud plaanid ja ta on näidanud, et ta on kõigeks võimeline. Ja ma arvan, kui me vaatame ka oma Põhjala naabreid, siis see asi on nii-öelda tõsine. Nii, me kõik teame, nii-öelda, et kuidas Venema juba täna paraleelselt sellega, kui ta sõdib ukrainlastega, taastab oma sõjaväringkondi nii Moskvas, kui Peterburis, eks ju, me ju näeme, mida teevad meie põhjanaabrid, Soome, Rootsi ja Norra, eks, et see kõik ei ole nagu ilma asjat, et see nii-öelda arhitektuur ja rahu, mida me oleme harjunud nautima, et see on nii või teisiti läbi, eks ju, ja nüüd on küsimus, kellega kokku hoida, millistes arusaamistes, ja ma arvan see, et Põhjala plus meie nii-öelda kindlasti Poola, Läti, Leedu on need, kellega me koos peame mõtlema, kuidas sellele agressiivsele Venemaale vastu saada ja kindlasti nii-öelda see, mida saatejuht küsib või toimetab, et mida kauem ukrainlased vastu peavad seda keerulisemas seisus venelased on, seda vähem on neil aega ja võimalusi teiste asjadega tegeleda, aga nii nagu ma ütlesin, kahjuks nad tegelevad ka sellega praegult, sest me aegalt unustame ära ja kipume ise endiga võrdlema, kui Venema on väga suur jõukas, see rahvas on valmis, eks ju, nagu me ajaloost teame, väga palju kannatama ja seda, mida siin head kolleegid on mitu korda öelnud, sellist heaolu nautida või heaolu arvelt, nagu täna meil seda tuleb, et,
et Venemaal sellised probleeme ja muresid pole, eks ju, seal Kremlist öeldakse, kuidas on, mis on hea, mis on õige, eks ju, meil seda kindlasti niivisi ja mujal Lääne-Euroopas ka teha ei saa, selles mõttes see on üsna nii-öelda ebavõrdsete võitlus, aga me peame seda igal juhul võitlema, sest see on ainuke tõenäosus, et seda sõda siin ei teki. Et Priit Sibul, teie arvates peame igal juhul ukrainlasi sõjaliselt abistama, et nad pressiks venelasi nii kaua kui võimalik. Ja absoluutselt. No, ma olen nõus teatud ulatus, ma olen nõus selles ulatus, et Ukrainat tuleb loomulikult abistada, sest et vastasel korral Ukraina lihtsalt variseb kokku. Ukraina ei pea vastu ja siis on Venema võitja, siis on ta võitja koos sellega kaasnate psühholoogiliste kõrgendatud meeleoludega riigi sees, plus ka ikkagi sisuliselt see on nagu NATO ja lääne lüüa saamine täielik alandus ja see tähendab seda, et Venemaa tunneb, et tal on nagu dikteeriv positsioon ja see dikteeriv positsioon tähendab loomulikult seda, et Venemaa üritab siis läbi suruda seda, mida ta on ju tegelikult rääkinud aasta kümneid. NATO peab taanduma 97. aasta piiridesse, mis tähendab, et meie peame muutuma halliks tsooniks. Me peame muutuma ei kellegi maaks, puhvertsooniks, lääne jõukamate, tugevamate riikide ja Venema ja tema liitlaste vahel. Et see geopoliitilise uue tasakaalupunkti otsimine on tegelikult see, mille pärast sõda toimub Ukrainas, et seda ei tohi kunagi arvustada. See ei ole ainult Vene-Ukraina sõda. Aga noh, ma tahtsin öelda muidugi selle kohta, et see on noh, mulle vastu võetamatult küüniline seisukoht, et seni kuni Ukraina sõdib, seni me võime rahulikult tunda ennast. Sellepärast, et noh, see on umbes niimoodi, et tänaval keegi tegi huligaanile märkuse ja huligaan hakkas seda märkuse tegijat peksma ja mina siis vaikselt hiilin seal kõrvale, et las ta peksab seda seni kaua, et siis mina võin siin seni, kui nüüd seda peksab ennast rahulikult tunda. See ei ole moraalne seisukoht eriti ebamoraalne on see sellest seisukohast, et meie ei ole tegelikult teinud piisavaid jõupingutusi selleks, et kogu Euroopa, kogu NATO oleks valmis, kui tõepoolest tuleb mingisugune hetk X, et minnaksegi sarvipidi kokku, et lääne pool tegelikult on võtnud seda asja umbes niimoodi, noh, nagu see kirjeldus ongi, et seni kuni ta sõdib Ukrainas, me võime ennast rahulikult tunda, tegelikult ei või. Aga kas me siin Ukraina puhul oleme rakendanud seda diplomaatia ühte absoluutselt kuld reeglit, et riikidel pole mitte kunagi olemas sõpru, on vaid olemas huvid ja veel kord huvid. Ja meie huvi on see, et Venemaa selle sõja kaotaks. No, jällegi, mis see Venemaa sõja kaotus on, mis on Ukraina sõja võit? Kas Ukraina sõja võit on see, kui Ukraina, kui Venemaa ühel hetkel tõepoolest on sedavõrd, noh, ütleme, pikalt kestev pati seis, mis samal ajal toob kaasa Venemaale väga tõsiseid kahjusid nii inimelavjõus kui ka ütleme seal naftaterminaalide pommitamine ja nii edasi ja nii edasi, et Venema lihtsalt ühel hetkel on sunnitud leppima sellega, et rohkem ma ei saavuta ja kuna ma rohkem ei saavuta, siis tegelikult moraalses plaanis ma olen selle sõja kaotaja. Ka see võib olla üks, kuidas me defineerime kaotust. Ukraina kaotus on minu mõelest täiesti selge. Juhul kui Ukraina riiklus ei jää püsima ja see on tegelikult praegu Putin ja Medvedjevi poolt välja öeldud, et Ukraina riigi nad likvideerivad. No, eks see on ka võibolla suurte sõnade tegemine, aga eesmärk see vähemalt on ja noh, Ukraina puhul oleks see täielik kaotus ja lääne puhul oleks see ka katastroofiline kaotus. Ma arvan, et selleni ei lasta asjal minna. See ei ole ei Venema huvides, ega ka tegelikult lääne huvides, Ameerika Ühendriikide huvides, et asi jõuaks kellegi täieliku lüüa saamiseni. Ja see tähendab seda, et mina ennustan, et kuskil ikkagi lähema poole aasta jooksul mingisugused läbirääkimised algavad, juhul kui kumb pool ei tee midagi, mis on teisele poolele talumatult valus. Kas kui see külmutatud konflikt ja Ukraina piirid jäävad sellisteks, nagu nad praegu jooksevad mõnda rindejoont. Kas see on Ukraina jaoks Vadim Belobrovtsev hea tulemus? Ei, see oleks loomulikult kaotus. Et selles mõttes me ju räägime sellest, et Ukraina võit on see, et siis nende territoorium
on siis selline, mis ta oli enne aast 2014 ja juhul kui see jääb niisugus olukorda, kus Krim jääb Venemaale, kus siis suur osa Ida- ja Ukrainast jääb Venemaale, siis ma ei usu, nagu, et me saaksime öelda, nagu, et see oleks Ukraina võit. Samas me kunagi ei tea, kuidas nagu see sõda edasi läheb. Et jällegi kuskil poolteist aastat räägiti meile, et põhimõtteliselt kohe Venemaa saab lüüa, et Ukraina teeb suurepäraseid siis edusamme sõjakäigus ja nüüd me oleme seal, kus 2,5 peaaegu aastat on juba läbi ja tegelikult see olukord ei ole absoluutselt selline, nagu räägiti siis ja algfaasides. Nii et vastates muide eelmisele küsimusele, et mis puudutab diplomaatiat, siis ma arvan, et kui me räägime huvidest ja sõpradest, nagu siis tihti peale diplomaatias sinu sõbrad ongi need, kellega sinul on ühised huvid. Ja selles mõttes ma arvan, et me saame öelda, et meil on kindlasti Ukrainaga ühised huvid, Euroopa Liiduga ühised huvid, eriti mis puudutab siis Venemaad, kuna tõepoolest paljuski on ennastamatu see, mida Venemaa võib järgmisena teha. Ja loomulikult, kui sul on selline naaber, nagu siis sul on vaja liitlasi, sul on vaja sõpru, kellega sul on ühised huvid ja see ühine huvi võiks ikkagi olla rahu. Et kuidas seda saavutada, see on juba oma ette küsimus, et aga iseenesest kahjuks ei ole näha väga palju seda diplomaatiat praegu maailmas toimumas. Ehk teisi sõnu, kui palju me oleme näinud neid katseid vähemalt seda olukorda kuidagi kas või peatada või nagu Mart Helme on öelnud, külmutada selles protsessis, mis see praegu on, et ega seda väga palju ei olnud, et sõda lihtsalt käib ja siis räägitaksegi sellest, et ärme räägi praegu mingisugust rahu lepetest ja nii edasi, et enne kui Ukraina võidab, seal ei ole millestki rääkida. No see on loomulikult selline huvitav lähenemine, võib olla isegi osaliselt õige, aga jällegi siis see konflikt võib kesta aastaid ja kui mitte ühtegi diplomaatilist pingutust ei ole selles suunas, et midagi sellega teha, et kuidagi nagu need tapmised ära lõpetada, siis on see olukord hästi keeruline. Priit Sibul, mida me Venemaa survestamiseks saame veel ära teha? Sanktsioone peale laduda me enam väga ei suuda, sest et see piir tundub, et on jõudnud eurooplaste jaoks kätte. Ka seniste sanktsioonide täitmisega on suuri muresid, et mida me teha saame? No jah, aga tegelikult sellele väga palju alternatiivi ei ole, eks ju, et ega välispoliitika on nii-öelda väärtuspõhine eriti väikesel riigil ja meil sellele nagu mingit alternatiivi olemas ei ole, et me igal juhul peame tegelema sellega, et uusi sanktsioonipakette ja seda, kuidas Venemaad nii nende sõjatööstust, masinat, kui nii-öelda nende võimalik liitsepartnereid võimalikult palju häirida, et see saab olla see, mis on nagu meie jaoks kõige olulisem töö selles valdkonnas ja ega me peame vaatama ka nii-öelda oma liitlasi või see, et me ju saame aru, et ega Belgia, ütleme keskmise Belgia kodaniku või poliitika arusaam on suhteliselt erinev sellest, mida meie täna siin räägime. Sakslastel samamoodi, eks, et kui me vaatame, kui Trump käis eelmise nii-öelda president suuri lõpus ja rääkis sakslastele, et te olete venelaste odava energia otsas, te ei toimeta piisavalt nii edasi, siis saksa poliitikud naersid Trumpi välja, eks, aga täna tagantjärgi võib öelda, et Trumpil oli rohkem õigus kui kellegil teisel. Et me kindlasti peame vaatama, et kuigi meie nii-öelda arusaamised peavad olema väärtuspõhised on nii nagu te saatejuhina ütlesite, eks, et tegelikult on kusagil kellegi huvid ja mingid asjad, mis ei pruugi olla meie arusaamistega ühesugused. Ehk see, et me peame, ma arvan, kui nüüd, kus Soome, Rootsi ka NATO's, nende nii-öelda ettevalmistus selles valdkonnas on ülioluline nendega koos tegutsed toimetada ja ma arvan, et meil paremaid liitlasi kui siin ümberringi olemas ei ole ja kindlasti on meie huvides survestada, sest ma ütlen, muu maailm tegeleb omade huvide, oma heaolu, omade murede ja probleemidega. Meie näeme, nii nagu meid Euroopas 30 aastat on sarjatud sellest, et te olete nagu väike lürisev koer, kes asjadest aru ei saa, nagu me mäletame, eks mõned aastat tagasi, kui Saksa
Saksa president ütles, et oleks pidanud baltlasi varem kuulama. Ehk meil oli õigus. Ja see, milles meil on õigus ja milles me oleme veendunud, seda me peame edasi tegema, sest seda me oleme siiamaani hästi teinud. Ka siis, kui suured meid ei kuula, igal juhul tuleb seda teha. Mida muudab kogu selles mängus eel olevad Ameerika Ühendriikide presidendi valimised? Mart Helme. No, kas kui Donald Trump tuleb Valgesse Majja tagasi, on see ukrainlaste võit, on see venelaste võit? No võt, Ameerika sisepoliitika on praegu hetkel niivõrd segane, et väga raske on ennustada. Trump on öelnud ju pärast seda, kui ta nüüd süüdimõistva otsuse sai New Yorki kohtus, et tema on Ameerika kättemaks sellele süvariigile, sellele liberaalsele demokraatide terrorile, mis Ameerikas on kehtestatud. Ma ei citeeri Trumpi nüüd päris täpselt, aga mõte on. Mõte, mida ta ütles, on see. Ja selles kontekstis ütles ta veel, et ta kuivendab selle soo ja ta laseb päeva pealt lahti sõjaõhutajad. Ja kes need sõjaõhutajad on siis? No sõjaõhutajad on ilmselt sõjatööstuskompleksi esindajad ja poliitikud, kes selle sõjatööstuskompleksi huve ajavad, sest et see teenib praegu Ukraina sõja pealt päris korralikku kasumit. Et kas need on nüüd sellised suured sõnad ainult, me ei oska ju seda öelda, aga Trump on ennegi suuri sõnu teinud, aga kui ta päris asja juures on, siis käitub väga pragmaatiliselt, nii et seda on praegu hästi raske ennustada. Kindlasti toob see kaasa teatud muutused, ja kas või need samad asjad, mida Priit siin ütles, et kui Trump oli eelmine kord president, siis ta astus varvaste peale, eriti Euroopa suurematele riikidele, ütles, et kulla sõbrad, aga te sõidate meie kelgu peal, lasete kogu aeg tasuta liugu, eks ole, meie maksame kinni, peame siin teie sõjaväe baase, teie külad ja linnad õitsevad tänu sellele, et meie sõjaväelased on siin ja käivad teie baarides ja diskodes. Et nüüd tuleb ikkagi ära lõpetada ja tuleb ise maksma hakata kõige sellest. Ja ma arvan, et NATO tulevik sellisel juhul saab olema hoopiski teise dünaamikaga. Et nii nagu ka Trump on öelnud, et Ameerika kaitseb ainult neid, kes ise teevad piisavalt kulutusi ja astuvad reaalseid samme, et need kulutused kannaksid vilja reaalse kaitsevõime tugevnemise näol. Et see võib olla täiesti teise hingamise sisse löömine ka NATOle, et tuleb tagasi võibolla mingil määral selline külma sõjaaegne olukord, kus kõik NATO liikmesriigid tõepoolest hakkavad panustama oma kaitsekulude tõstmisse, reaalsete relvajõudude ülesehitamisse, võitlusvõimeliste relvajõudude ülesehitamisse, mitte mingisuguste väikeste missiooniarmeede pidamisse või kergelt relvastatud jalaväeüksuste pidamise, vaid ikkagi sõjaväed, kus on isikkoosseis piisavalt suur ja kogu see relvastuse skaala on alates kõige lihtsamast püstolist ja lõpetades ikkagi tiibrakettidega. Priit Sibul, te ootate Donald Trumpi võimule tulekut? Ei, mina ei oota kedagi. Ma nii-öelda arvan, et nii, Eesti... Teil peab olema arvamus, kumb oleks Eestile, Euroopale, maailmale parem? No, mulle tundub, et nii-öelda selle hirm Trumpi ees on suurem kui need teod, mis teda saatnud on. Ja eks Ameerika poliitika päris nii ei käi, et küll presidendil on palju võimu ja roll suur, aga ega see päris nii-öelda tema tahtsi päriselt ei käi. Ja kui me vaatame lihtsalt tagasi, siis minu meelest need hirmud olid liiga suured ja põhjendamata. Et ühtegi suurt konflikti ei algatatud, ütleme, mõned tema käitumised ja väljaütlemised ka Põhja-Korea või muuses, aga see, mida me vaatame, mida ta Euroopa kontekstis tegi ja mida ta meie liitlastele käis ja rääkis, et ma ütlen, et oleks liitlased, meie liitlased seda kuulanud, oleks me täna märksa paremas seisus kui see, et ta välja naerdi siin. Noh, siin ma arvan on... Vadim, keda teie ootate Valgesse Majja? Me ei ole Valges Majas, et kedagi sinna oodata, aga ma arvan, et noh, esiteks on tekinud päris huvitav olukord, kus ma olen kuulnud sellist noh, pool nalja, et
kuhu me oleme jõudnud aastal 2024, siis Ameerika president, eks siis nagu üks peamisest poliitikutest üldse maailmas ja siis käivad valimised ja on kaks kandidaati, üks on siis 81 aastane, teid 77, nagu, et selles samal ajastul, nagu, kui me räägime sellest, et noortele peab rohkem nagu võimu andma ja noori peab rohkem kaasama ja nii edasi, et aga loomulikult ma ei taha nagu niimoodi lugu pidamatult kõlada, aga samas nali naljaks, aga ma arvan, et üks meie kohalik analüütik, ma kahjuks ei mäleta nime, aga ta ütles väga õigesti Trumpi kohta, et Trump on selline inimene, kes väljendab ennast tihti peale väga reljeefselt, kellele meeldib epateerida publikut, kellele meeldivad sellised väga tugevad sõnavõtud ja paljude sõnavõtude peale nagu siis mõned riigid isegi nagu sattuvad kergesse paanikasse, aga tegelikult kui vaadata, mida ta on teinud ja saavutanud siis oma 4 aasta jooksul, kus ta oli siis Ameerika president, nagu siis seal midagi sellist väga kuidas ma ütlen seda nagu noh, väga ebaõnnestunud või siis sellist asja, nagu, mida kõik peaksid järsku kartma tegelikult ei olnud, ehk talle meeldivad nagu sellised suured reljeefsed sõnavõtud, aga poliitikuna ta käitub täiesti teistmoodi ja vastupidi, et Biden ei armasta nagu hästi palju rääkida, et noh, sellised sõnavõtud on palju nagu sellised vaiksemad ja tagasi hoidlikumad võrreldes Trumpi omadega, aga ka tegud on sellised, et noh, väga nagu silma ei paista. Ehk teisi sõnu, ma arvan, et sõltumata sellest, kas tuleb Trump või siis Biden jätkab, tegelikult Ukraina toetus USA-st ei katke ja ma arvan, et me selle pärast ei pea üldse muretsema, et kui näiteks Trump tuleb võimule, siis järsku tuleb selline kannapööre nagu USA poolt, et põhimõtteliselt las Ukraina siis kaitseb ennast ise ja nii edasi. Ma arvan, et seda kindlasti ei juhtu, aga noh, kuidas Trump võib seda olukorda proovida ära lahendada, noh, seda on keeruline ennustada, sellepärast, et ta on teatud mõttes, et arvamatu tegelane. Siia mängu on tulnud ka nüüd üks väga uus ja oluline tegur, nimelt möödunud aasta oktoobris tungisid terroristid üle Gaza müüri ja tapsid 1500 Iisraeli kodanikku ning sellest algas siis sõjategevus Gaza sektoris. Kas Eesti riigi välispoliitika, kui me räägime Iisraelist ja Palestiina küsimusest, on teinud praeguse välisministri ajal mingi põhimõttelise muutuse, Mart Helme? No, see, kuidas me hääletasime ÜRO-s näiteks. See on selles mõttes küll põhimõtteliselt juba niisuguse väga reljeefse seisukoha võtmine. Et siiani on olnud ikkagi kogu see Palestiina küsimus ja mulle sattus muide kätte hiljaaegu üks vana ajaleht, kuna mul on hästi palju igasugust küttekoldeid, siis kasutan ajalehte tule hakatusena ja seal oli muide, see oli kuskil 2000 aastat algul, Arafat oli veel elus ja siis oli seal juttu sellest Arafatist ja Arafati võimalikust järgsest Palestiinast ja palestiinlaste poliitikast ja need olid äärmiselt optimistlikud noodid, mis seal olid, et Arafat on ikkagi terroristliku minevikuga ja nüüd tuleb noorem põlvkond peale ja see ikkagi eeldab seda, et rahuprotsess läheb edasi ja ühel hetkel ikkagi jõuab see kahe riigi poole liikumine sinna maale, et nad sõlmivad oma vahel rahu. No seda ei ole sündinud, seda ei ole juhtunud. Ja täna loen hommikul uudiseid lahti lüües, et 70% Palestiina noortest toetab terrorismi. Et noh, need on ikkagi päris hirmutavad numbrid selles mõttes, et kuidas siis see vaene juudi riik, mille territoorium on umbes natukene väiksem kui Eesti vabariigil ja mis on kõigist külgedest ümritsetud islami riikidega, mis ei armasta Iisraeli ja selle olemasolu nende keskel, seal peavad neid sisuliselt usurpaatoriteks ja palestiinlaste välja tõrjujateks, et kuidas see kompromiss seal saavutada. Me räägime siin Ukraina ja Venema vahelise võimaliku kompromissi väga keerulistest tingimustest, et seda on nii raske saavutada, aga mis moodi seal, kus on ikkagi hammas hamba vastu olnud, vere vastu olnud, kõige selle, noh, ümmarguselt 80 aastat, natuke alla
80 aasta, mis juudi riik on eksisteerinud ja juba enne seda, kui toimusid vastastikused pogromid, et see vaen on nii DNA sees seal, nii ühelt poolt kui teiselt poolt, et noh, väga raske on kujutada ette, et siin väljas poolt dikteeritud lahendused on ka tegelikult lahendused. Et selles mõttes ma arvan, et Eesti oleks võinud kasutada võimalust vait olla ja jääda selles hääletuses vähemalt erapooletuks, sest lõppkokkuvõttes need mingisugused kokkulepped, mis sõlmitakse, sõlmitakse ikkagi konkreetselt suurriikide ja asjaosaliste riikide või jõudude vahendusel ja kokkuleppel. Et meie surve siin või meie mingisugune kaasa jooksmine lääne liberaalide, ma ei tea, kaastunde poliitikaga palestiinlaste suhtes tegelikku olukorda ei muuda, sest noh, ma olen ka koha peal käinud, ma olen mõesti 3 korda Israelis käinud, võib-olla ma käinud olen seal, et ja noh, ise kogenud seda, kuidas, kui mul ei oleks olnud kaasa sihukaitset, siis ma tõenäoliselt oleks jäänud Palestiina noorukitega silm silma vastu ja ma ei tea, millega see oleks lõppenud. Aga minu ihukaitse tõmbas 6 hõlma ja näitas, et tal on püstol kaasas ja noored lasid jalga lihtsalt. Et see ei ole niisugune olukord, nagu meie liberaalid ja humanistid ette kujutavad, et davaiti žit ružna, nagu oli nõukogude ajal see kena loosung, et hakkame nüüd sõbralikult koos elama. Seal on nii sügav vastastikune umbusk, et noh, et teise samasuguse koha me võime tuua, kus on samasugune geneetiline umbusk, teise suhtes on Armeenia ja Aserbaidžaani konflikt. Nad ei usalda, neil on ajalooline kogemus on nii valus, et nad ei usalda. Me võime mingil määral sama üle kanda oma suhtumisel Venemasse. Ma arvan, et tegelikult on see meie poliitika Israel-Palestiina küsimuses hästi heitlik. Sest noh, kord välisminister ütleb ühte, siis tehakse midagi teist. Vaatame sama otsus toetada niimoodi Palestiina resolutsiooni 10. mail ÜRO peassambleel. See oli päris huvitav, et ma lugesin, kuidas see toimus, siis tuli välja, et Kallas ja Tsahkna siis otsustas, et nemad hääletavad poolt ja siis enne hääletuse toimumist helistas Kaja Kallas meie naaberriigid läbi ja need naaberriigid olid siis Läti, Leedu, Soome, Rootsi ja Norra ja siis otsustas Kallas, et siis Eesti peaks hääletama poolt. Kui me vaatame siis hääletamistulemusi, siis me näeme, et tegelikult Läti, Leedu, Soome, Rootsi kõik ei hääletanud, ehk nagu inglise keeles selle kohta öeldakse, abstained jäid siis nagu erapooletuks teatud mõttes. Ja siis minu küsimus ongi see, et milleks siis oli vaja helistada ja milleks siis oli vaja nagu uurida, kuidas siis meie naabrid hääletavad, kui pärast sa ikka teed niimoodi nagu sa ise otsustad ja siis naabrid teevad teistmoodi. Ja niimoodi mul on selline tunne, et ongi selline hästi heitlik poliitika, meil ole siis sellist kindlat aru saama, et kuidas Eesti peab selles konfliktist ennast positsioneerima, kuigi ma olen nõus sellega, et ikkagi Iisrael on demokraatlik riik, mis oma olemusest ja oma ideoloogiast on meile kindlasti palju lähedam kui Palestiina. Ja siin kohal noh, tahaks, et Eestil oleks ikkagi üks kindel positsioon, aga me ükskord siis toetame Iisraelit selles konfliktis, teine kord siis toetame Palestiinat ja tekibki selline noh, mulje, et sellist ühist poliitikat meil ei ole olemas ja selle asemel, et seda kehtestada, me hakkamegi naabritele helistama enne hääletamist ja pärast seda me ikkagi käitume teist moodi võrreldes oma naabritega, et see on hästi segane olu. Priit Sibul, te olete aru saanud, miks Kaja Kallas need kõned tegi. Kas seal on natukene taga ka seda, et ta on ilmselt lahkumas Euroopasse mõnele kõrgele positsioonile?
No teissugust nii-öelda või mõistuspärast mingit muud põhjust on väga raske sellele leida ja ma saan aru, see mida Vadim ütles siin, et helistas, aga ma saan aru, et ta isegi mitte endi ei helistanud ja juurind nagu naaberriikide seisukohti, vaid püüdis ka neid veenda väidetavalt selles, et nad hääletaks nii nagu Eesti ja noh, see muutus on ikkagi noh, väga, väga suur meie nii-öelda Iisraeli-Palestiina konflikti kontekstis, kui me varem oleme ikkagi selgelt ennast positsioneerinud olnud samadel seisukohtadel oma suuremate liitlastega ja kui pole ÜRO-s ühtset arusaamist, siis oleme kasutanud seda võimalust, mida hea kolleeg just ette luges, mida tegid meie naabrid, ehk me ei võta jäikest positsioone, aga kui seda nii-öelda vahetatakse nii-öelda peenraana mingi loodetava ametikoha vastu Euroopas, no siis see on küll Eesti poliitikas ja välispoliitikas pretsedenditu ja noh, lõpeb, ma arvan, meile perspektiivis väga, väga kehvasti, sest nii nagu ma ütlesin, et väike riik ise peab olema alati nii-öelda väärtuspõhises välispoliitikases arusaamises unustamata loomulikult, et kusagil taamal on huvid, aga meie peame lähtuma sellest, aga kui nüüd me väike riigina või üks poliitik kujutab endale ette, et ta võib mingi jokkeri kuskilt kaardipakist sellega tõmmata, siis ma arvan, et see on ilmselgelt lühinägelik, aga noh, mingit muud põhjust või ka peaminister ja välisminister ju ise pole nii-öelda seda kuidagi mõistuspäraselt suutnud põhjendada, et see ei ole ju nii-öelda ainult opositsiooni, vaid välispoliitika instituudi direktori, teiste välispoliitika ekspertide seisukoht samamoodi, kes ei saa valitsuse sellest positsioonist aru, eks? Kas me peaksime püüdlema sellise välispoliitika poole, nagu seda ajasid Põhjamaad, ütleme 15, 20, 30 aastat tagasi, et hästi oluline on rahvusvaheline õigus, rahvusvahelised organisatsioonid, koostöö või on lihtsalt praegu saabunud egoismi ajastu, Mart Helme? No mulle tundub küll, et on egoismi ajastu saabunud ja noh, sellel on teed silutanud ajaloo lõpu filosoofias ja Francis Fukuyama tees 90. aastat algul, et nüüd on ajalugu lõppenud, külm sõda on võidetud, kommunismi riigid on oodega unikuse jooksnud, et on jäänud ainult üks prevaleeriv ideoloogia, see on liberaalne demokraatia ja kõik teised riigid paratamatult peavad aja jooksul ja võtavad aja jooksul selle liberaalse demokraatia omaks ja seda on hakatud viljelema ka Lääneriikide, eriti Ameerika Ühendriikide poolt väga tugevalt mõjutatud rahvusvahelistes organisatsioonides, seal hulgas ka rahvusvahelises kriminaalkohtus ja mõnedes teistes sisuliselt noh, õigusriiklust ja riikide ja inimeste võrdsed kohtumist tagama pidavates organisatsioonides. Ja see on äärmiselt kahetsusväärne. Kui siin hakatakse ikkagi loopima selliseid tagaotsimiskuulutusi puht poliitilistel põhjustel ja teiselt poolt me näeme ju, teised teevad seda sama vastu, et siis see kokku lepitud rahvusvaheliste organisatsioonide autoriteet lõppkokkuvõttes laguneb. Ja no me võime küsida ju praegu, omal ajal 1970 aastat algul loodi CSCE, nüüd me tunneme teda OSCE nimeal, see on siis Euroopa julgeoleku koostöö organisatsioon. Mis tähtsust sellel organisatsioonil on? Ei ole julgeolekut, ei ole koostööd. See on sisuliselt juba mõtetuks muutunud organisatsioon, mis külma sõja ajal oli küllaltki oluline. Küllaltki oluline foorum ja ma mäletan 90 aastat algul ka Eesti kasutus, ma olin siis veel välisministeeriumis, väga usinalt neid võimalusi, mida OSCE-s pakuti kõikvõimalike konfliktide lahendamiseks, infokogumiseks, liitlaste leidmiseks ja nii edasi. Tänasel päeval see on sisuliselt surnud organisatsioon. Või võtame Euroopa Nõukogu. Euroopa Nõukogu, mille kõrged standardid peaksid jälgima seda, et inimõiguste ja kodaniku õiguste tagamine planetaarselt oleks igal pool ühesuguste standardite järgi, on samuti ideoloogiliselt viidud selle nii-öelda liberaalse demokraatia rööbastele ja sellest ideoloogiast lähtuvalt tehakse ühes või teises suunas mööndusi, aga kolmandates, neljandates suundades ei tehta mööndusi. Ja see õnnestab selle organisatsiooni autoriteeti. Nii et kui Venemaad süüdistatakse selles, et Venema tahab praegust maailma korda ja rahvusvahelise organisatsioone lammutada ja asendada mingite teistega, siis noh, ma ei ütleks, et Venema seda ei taha, kindlasti tahab.
aga teiselt poolt Venemaal on natukene nii mõnegi sammuga ka vastu tuldud. Just nimelt ideoloogistel põhjustel tehes aeg-ajalt mööndusi, mida ei peaks tegema või esitades süüdistusi, mida ei peaks esitama. Sest et noh, lihtsalt kaalukausid lähevad tasakaalust ära. Et meil ka selles rahvusvahelise õiguse seisukohas ilmselt seisab ees uute tasakaalupunktide otsimine, kui valuliselt see tuleb. Ma ei oska öelda, see sõltub noh, selle üldise geopoliitilise tasakaalu leidmisest, aga põhimõtteliselt on loomulikult olemas selline suurepärane ütlus nagu, et väikeriigi tuumarelv on rahvusvaheline õigus. Aga see rahvusvaheline õigus peab olema siis ka kõigi poolt ühtlaselt aksepteeritud. No aga meil sellele ju nii-öelda me võime otsida rohtu, eks, aga sellele on väga keeruline mingi tead rohtu leida ja selles mõttes loomulikult see nende laudade taga saab ka väike olla suur, ehk me saame olla seal üks esindaja ja kui neid kokkuleppid ei teha seal või nii nagu te viitasite, et hakkab nii-öelda egode põhiselt see toimuma, siis me oleme juba eos kaotajad, nii et meie huvi väikeriigine igal juhul on ja peab olema sellega, et need kokkulepped sünnivad rahvusvaheliste organisatsioonide laudade taga. Aga võib-olla on meie kui väikeriigi huvi sellisel egoismi ja ajastul ja egoismi tõusu ajastul ikkagi selgelt hoida mingit suurte kõrvale, kes meid siis aitavad, kui vaja on. Et me ei saa loota ÜRO-le, me kõik saame sellest juhu suurepäraselt aru. No, aga seda enam on see keeruline, kui me vaatame oma eelmist küsimust, mida ma ütlesingi, et kui varasemalt me oleme käitunud nii-öelda ka nendes keerulisemates küsimustes, et kui ÜRO-s ei ole kokkulepet, oleme käitunud nii nagu meie suurim liitlane Ameerika, ütleme ka siin millegi mingil põhjusel Kallas ja Tsahkna tegid uue pöörde, millest oleks nagu väga põnev kuulda, noh. Et on täiesti aru saamatu, eks? Et ma selles mõttes olen absoluutselt nõus, et kui on selline ajastu, siis kindlasti me peame alternatiive otsima, need alternatiivid ole head, aga need saavad olla suur riigid, kellest sõltub midagi. No loomulikult, et ilma liitlast, et on meil keeruline, kui mitte öelda võimatu. Ja samas ma ei hakkaks vastandama siis rahvusvahelist õigust egoismile, sest tihti peale nagu järgides rahvusvahelist õigust, nagu sa kaitsedki oma huvesid. Aga no teist küllest me ei saa endale väga lubada. Väga hea näide, rahvusvahelise õiguse järgi oli Ukrainal piirid 2014. aastal teistsugused. Tuli röövel idapoolt, võttis ühe tükki ära, nüüd võtab järgmise. Mis mõte seda tüüpi rahvusvahelisel õigusel siis on? Ei, aga no see ongi rahvusvahelise õiguse rikkumine ja me oleme ju sellest kogu aeg rääkinud. Ja sõda käibki selle pärast, nagu et need seadust olidki rikkutud. Samas ma arvan, nagu et me ei saa endale hästi palju lubada olla egoistid, sellepärast egoist ei armastata, aga meil on vaja liitlasi, kuna me oleme väiksed, me oleme strateegilises kohas, meil on selline naaber nagu Venemaa, ehk ilma liitlastet, ilma sõpradet, meil on hästi keeruline olla, aga kui me oleme egoistid, nagu siis selles olukorras see võib väga halvasti meie jaoks lõppeda, nii et siin peabki seda tasakaalu nagu otsima, aga samas rahvusvaheline õigus on üks huvitav asja, aga no ma olen nõus, et see alati ei tööta. Kui me räägime nendes organisatsioonides, siis palun väga, rahvusvaheline kriminaalkohus, kus siis peaprokurör väljastab siis vahistamisordereid nii Hamassi komandööride suhtes kui ka näiteks Benjamin Netanyahu ja siis Israeli kaitseministri suhtes, et kuidas on võimalik, nagu, et ta paneb nagu põhimõtteliselt samale pulgale nagu Iisraeli demokraatlikult valitud riigi valitsejad ja siis Hamassi, kes on terroristlik organisatsioon ja ta on maailm põhimõtteliselt on seda tunnistanud, et ja need tema jaoks on need ühed ja samad kriminaalkurja tegijad. No. Ma tahtsin öelda sekka, et Ukrainal, kus juures oli Venema, aga mainis piiri leping. Et see oli alla kirjutatud, kui me oleme siin pikki aastaid jauranud oma Vene piiri lepinguga, et noh, need lepingud ei tähenda mitte midagi, kui rahvusvaheline õigus enam ei toimi. Et siis lihtsalt vilistatakse selle peale, et noh, teil võib leping olla, aga meid see ei huvita. Et selles mõttes liitlas küsimused on väga keerulised küsimused egoismi ajastul, sellepärast, et egoismi ajastul prevaleerib reaalpoliitika. Ja reaalpoliitikas pannakse laua peale. Paneme laua peale, siin on Eesti. Ja siin on meie huvid kusagil mujal ja meie partner, kellega me tahame nende huvide osas kokkuleppele saada, ütleb, et Eesti ei ole teie naaberriik ja teie suhtlete temaga seal kuskil kaugel mingite organisatsioonide kaudu, aga meie naaberriik ta on ja meie huvid on seal niisugused, aga kuna teil on huvid seal teises kohas ja ta on teile ligemal ja teil on seal, ma ei tea, investeeringud, mis iganes, siis teeme kaupa.
teeme kaupa. Teie annate meile, vaatate kõrvale, kui meie surume Eestile peale mingisugused niisugused tingimused ja teie vaatate, meie vaatame kõrvale, kui teie teete seal niimoodi. See on reaalpoliitika ja kui see reaalpoliitika tuleb, siis loomulikult meie oma väikese riigi ja väikese ressursiga paratamatult sattume suurte kokkulepete mängukanniks. Nii et siin ongi see sama, et rahvusvaheline õigus on siiani ära hoidnud seda või takistanud vähemalt seda. Kui rahvusvaheline õigus laguneb, siis on asjad väga halvasti ja kui reaalpoliitika prevaleerima hakkab, siis ei pruugi isegi liitlased olla need, kes tegelikult reaalpoliitiliste kaalutlustel lõppkokkuvõttes meid ei reeda. Kas see tähendab seda, et me tegelikult peaks pigem panema oma diplomaatide ressurssi oma liitlaste veenmisele või katsuma ise teha mingid kokkuleppeid, kui me räägime näiteks kolmandatest riikidest või mingitest mureküsimustest, et ilmselgelt meie suursaadik Pekingis on mitte keegi, oleme ausad, aga võibolla, kui me suudame sakslasi, prantslasi veenda ja Euroopa Liit räägib hiinlastega nagu ühise koorina, siis meie huvid on paremini esindatud. Ehk küsimus on, kas rohkem tuleb teha kodutööd liitlastega või katsuda ise kolmandate osapooltega kokkuleppeid saada? No eks see on mitmepoolne asi, et ta sõltub ka isiksustest. No mina ütleks muidugi, et meil see isiksuste peleaad, kelle korjas kokku Lennart Meri omal ajal välisministeeriumis, et see on enam-vähem laiali lennanud ja asemel on tulnud suhteliselt tuimad ametnikud, kes juhtnööride alusel tegutsevad ja kui juhtnöörid ütlevad teistmoodi, siis nad teevad teistmoodi ja kui juhtnöör üldse ei tule, siis nad ei tee midagi. Aga no isiksuse osast ajaloos võib palju rääkida, aga diplomaatias on isiksus kindlasti see, mis ka suurtes riikides suudab väikese riigi nähtavaks teha ja mõningatki otsustajad kuulema panna. Ja, aga siin tõenäoliselt tuleb vaadata nii-öelda ka kaosete põhiselt, et jällegi kui me vaatame siis Ukrainas kindlasti nii-öelda Eesti eelmine suursaadik tänane on liiga vähev, seal on üks, et seal meid kuulatakse, toimetatakse, kaitseatasheed, et nii-öelda, et on teatud küsimustes, kus me kindlasti oleme usaldusväärsed ja paremad ja tõenäoliselt tulebki niimoodi vaadata, et kus on seda mõistlik organisatsiooni põhiselt teha ja kus riigi põhiselt, et see, et meid igale poole jagu, see kahjuks on ka paratamatult tõsi. Ma arvan, et üks ei välista teist, loomulikult on hästi mugav ja kohati on hästi kasulik, kui meil on mingi ühine arusaam, ühine lähenemine näiteks Euroopa Liidu poolt või siis meie liitlased jagame mingisugust arvamust ja sellest lähtuvalt siis suhtleme ühe või teise suur riigiga, aga ma arvan, et seni kuni see ei ole vastuolus selle suhtlemisega, siis me võiksime samal ajal proovida nii mõnigi riigiga ka ise rääkida, et kui jällegi ma kordan seda, kui see ei ole vastuolus just selle poliitikaga, mida me teeme koos. Nii et ma arvan, et need suhteid võib arendada, proovida need muuta nagu positiivsemaks seal, kus see võimalik on, kus see võimalik ei ole, nagu siis tuleb kindlasti koos liitlastega mingisugus poliitikat kujundada, mis on ühispoliitik. Nüüd hästi lühidalt, meil on 2 minutit saate lõpuni aega. Millise hinde te annate välisminister Margus Tsahkna tööle? Priit Sibul. Mis skaalal? Kolm pikka miinusega, kui 10 välist. Viie punkti skaalal. Kolm pikka miinusega. Mart Helme. No ma avaneks, on ikka ühe miinusega. See, mis ta tegi Tbilisis, on absoluutselt lubamatu. See on diplomaatilise protokolli rikkumine. See on tegelikult ju... Ta oli see vist sund seisus, sest Leedu välisminister ronis lavale. No jah, no, kui teine no, pole peahakse... Mis minister sa siis oled, kui teine minister dikteerib? Ja no see sama Palestiina küsimus ja no üleüldine Johai tiitamine, no ausalt üles, see sobimatu inimene. Vadim Belobrovtsev. No siis ma olen seal vahepeal nii-öelda, et ma annan 2, nagu, et selles mõttes nagu see ongi nagu 1-3-2. Peame lõpetama tõdemusega, et välisministrile on opositsioonisaadikute poolt antud hävitav hinnang, aga meile antud aeg on ümber. Välistunnis olid külas Riigikogu liikmed Vadim Belobrovtsev, Mart Helme ja Priit Sibul, saatejuht oli Indrek Kiisler, kuulmiseni.